Гәымсҭатәи афронт аҩбатәи амотохысратә баталион еиднакылоз агәыԥқәа Евкалипт, Град, Беркут рҟынтәи иҭахаз 100-ҩык инарзынаԥшуа ргәаларшәара иазкуп Ачадаратәи абаҟа. Уи аартра иалахәын, амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥыза-министр Беслан Барцыц, аветеранцәа, иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа. Абаҟа аиҭашьақәыргылараҿы афинанстә цхыраара ҟарҵеит Аԥсны аиҳабыра. 25 шықәса ҵит, иаҳхаҳаршҭӡом. Абыржәы, нас, ҳпамятник усҟан, 10 шықәса раԥхьа иааҳартыз ауп иара, аха усҟан иҳамчала иҟаҳҵаз реставрациа аҭахын. Абыржәы аҳәынҭқаррагь ҳацхрааит ҳара ианраҳҳәа, мап мкӡакәан даара пату ақәҵаны, абжьы ижәбо ишыжәбо, хара амаӡамкәан абас иҟарҵеит, ауп ҳәа раҳәа сҭахуп. 25 шықәса раԥхьа марттәи ажәылара иалахәыз, зыԥсы ҭаны ахынҳәра зылшаз аибашьцәа урҭ аҵхқәеи амшқәеи рыблаҿ иаанхоит наунагӡа. Март 15 ауха асааҭ 4 рзы абра ҳаӡхыҵт. Абри аҭыԥ ҳахьыҟоу ҳавсны хәыҷык ҳцеит. Нас ҳамгьежьыр амуит, абра аҩны еиҵәа иҟоу абра. Хымш убра ҳаҩнатәан, абарҭ аҷкәынцәа ижәбо зегьы, урҭ ҳгруппа, Ремзик Чепиа, Бонда Гагулиа, Пата Цулаа, абри Рено Картава, нас рыхьӡқәа рацәоуп. Хымш иҳалшоз ҟаҳҵеит, 18 ауха, ус иаҳӡбеит, нас аиҳабцәа ыҟаз, ушьҭахьтәа ҳцароуп ҳәа. Ана аӡаҿы ҳаннеи, уаагьы аиҿахысра ӷәӷәа ҟалеит. Аҷкәынцәа иаҳзаламгоз ыҟоуп. Уанӡа инаҳгаз ихәны иҟан, аха уа иаҳцәыӡт. Аӡә дубо иҟамызт, аибашьра ӷәӷәа цон. Аӡиас ирыз аибашьцәа ргәыԥқәа руак иалаз ирылшеит ақырҭқәа ртанки реибашьыгатә машьынеи рыԥжәара, аха амчқәа еиҟарамызт. Абра шьаарҵәыра еибашьра ыҟан. Амшын цәқәырԥа аҟара ахысра ыҟан. Абра инхаз, иҭахаз ротак аҟынтәи мацара бжьҩык ҭахеит. Ихәызи, зшьапы иқәгылази убырҭ згоз ҩыџьа-ҩыџьа ракәын аносилка иаҵалозгьы дыҟаӡамызт. Убри аҟынӡа инеит аҵыхәтәаны, нас шәхьаҵ ҳәа акоманда ҳаман, ҳанхьаҵуаз аносилка згоз даара, абра иаҳцәыӡыз Закан Маршьаниа дыҟоуп, иӡқәаз рацәоуп, иҭахаз, абри ажәылара аҟара ауаа ахьҭахазгьы ыҟаӡам ҳәа сыҟоуп. Марттәи ажәылара аан ахәра ӷәӷәа иоуит Гари Кучбериа. Висячий мост ҳәа иахьашьҭоу убра ҳалбааит. Сааҭ 2, 3 рахь аус уан. Ҳгруппа Гена Марганиа, Руслан Адариагьы. Задача была Беззеленый дом ахьааз. Егьырҭ иаакуа зегьы уа ҳақәшәы, нас арахь ҳҩеирц. Новый район аҩада ҳәа аӷәӷәарҭақәа наҳкыларц. Уанӡа 200 метр сымнеит, са сырхәит. Нас исыргеит. Гена Марганиагьы ара аҩны Зелёный дом ҳәа изышьҭаз ара хымш окружение ирыкәшаны игылан. Нас ааҩыки 10-ҩыки инапала ижьит, анышә еиҭеит. Ара аума арахь, уахынла иааины танкла еихсуа. Нас ахымш аан иалигеит. Арҭ амшқәа рзы аибашьцәа иргәаладыршәо рацәоуп. Ашықәсқәа цахьеит, нас иаанхаз абра иахьа ижәбо Бзыԥ ақыҭа иалҵыз аҷкәынцәа роуп. Иҭахаз Еник Бахтаник абри агруппа командирс дызмаз ауп. Убри амш аҽны Бзыԥ ақыҭа иҭахеит 16-ҩык аҷкәынцәа Бзыԥ ақыҭа иалҵны, абра аибашьра иҟаз убри аҽны. Марттәи ажәылара иалахәыз убасгьы ирҳәон иахьа аидгылара аҭахны ишыҟоу. Аидгылара ҳцәыӡит. Усҟан аҵәа ҳәа ҳаҟан. Ахәыҷы, аду, изылшоз рызегьы абас акы ҳәа ҳаҟан. Усҟан ҳзеидгылаз еиԥш, иахьагьы ҳаидгылар, ани дыстәуп, ари дыстәуп ҳакәымкәа, ҳазегьы аӡә ҳакәӡами? Иахьагьы анцәа бзиарак аҿы акыр ааҟалар, ажәаха ҳмеидгылаӡои? Марттәи Гәымсҭатәи ажәылара аан иҭахаз игәаларшәо, дара хашҭра шрықәым атәы иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Гәалашәаратә мшуп, лахьеиқәҵаратә мшуп, иахьа иаҳгәалаҳаршәоит ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳаиҳабацәа, зхы иамеигӡаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Ари ихьанҭаӡоу даҟьақәаны иаанхоит ҳҭоурых аҿы, Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы. Аха сгәы иаанагоит, иахьа абра игылоу аҷкәынцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳаиҳабацәа шәыбзоурала иаажәгаз амш иахәҭоу ҟазҵаша аҵеицәа аҵагыланы ԥхьаҟа инаргаратәыс. Агәра ганы соуп, ара игылоу зегьы Иахьа шәгәы иамаахәозар ҟалап иҟоу зегьы аҭагылазаашьа, иахьа шәҭагылазаашьа, аинвалидцәа рҭагылазаашьа, ирымоу адгылара, аҩаӡара ҳаракымзар ҟалап, аха иахьа аус зуагьы, иацы изуазгьы, уаҵәы изушагьы убри хықәкыс ирымазароуп. Абри амш ҳзаазгаз, ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара, ҳҳәынҭқарра аиааира ҳзаазгаз русқәа, рызҵаарақәа ихадараны иқәгылазароуп. Убри ҳажәақәагьы, ҳусқәагьы еиқәшәо иҟалар, убысҟаноуп абра иахьа ҳахеизазгьы алҵшәа заиуо. Абри хашҭра ақәымзааит иахьатәи амш. Март мза ыҟамызҭгьы, ианар мза ыҟамызҭгьы, 30 сентиабр амш ҟалаӡомызт. Марттәи ажәылара ахьаа ду рзыннажьит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, аха дара рфырхаҵара иабзоуран анаҩстәи аиааирақәа. Агәра ганы сыҟоуп, ҳаԥсы ахьынӡаҭоу есышықәса абра ҳшеиқәшәало, ҳаиқәшәара зызку ҳҩызцәа нас иҭахаз ргәалашәароуп. Иахьагьы март иҭахаз зыбаҩ ҳзымԥшаацгьы ыҟоуп. Сгәы иаанагоит, хара имгакәа урҭгьы рыбаҩ ԥшаахоит, рҭаҳцәа рҿы инагахоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.